Mężna lubiota, jak siata to mama, o tym dowidali. Piszły do susila, porozpowiadali. Trzeba by nam pity, to zwoziatia wydity. Trzeba by nam pity, to zwoziatia wydity. Wytaj nam siateczku z dalekoj krainy. Czy chociaż ty, braty, toj naszoj dziewczyny. Oj, bo czuję bo znów, bo ja sobie kraszczoj nie znajdu. Oj, bo czuję bo znów, bo ja sobie kraszczoj nie znajdu. Super nowe liczy. Mam prezydenty Leśiny, Wapenne i Wysowa, prezydent Europy. Plus fotografii takich starszych tamtego okresu. Ja was przedstawię. Irek. Dyrektor Muzeum Pisma Monasterycka Irek Likarnac z Zelenej Hory, ponieważ tak bardzo służony gijacz. Właśnie piłem zorowaty do zaproszenia na monastyrską watkę. Ale tak nie znam, że jasno jest, żeby i te zorowaty. Szefowa. Zorwus. Nelegalnie, nawet To dokumentacja. delikatnie nie przyjecham, ale zabiorą zaproszenia chodzą. A не можете приїхати? Nie da się. Robotu mamy wsiady. Ви плануєте на другий рік? Powiem tak, bardzo super jadę, bo gadam, już mam straszną wielką potrzebę, żeby przyjść, gadam, Iwana odwiedzić do was, ale nie na parę. Хто має взяти? Правдиво. Я завтра гнецька випускала. No to gadam, to nawet tu ktoś, inaczej, macie w opisach obiadowego obleczenia, що starosta ma wybrać. Читала. Але я дуже ви мені порадили таке зробити може, розумієте, щоб у нас не буде весело. Правдиво. А буде таке, ну як, стилізоване, щоб показати, що іде рація і, ну так як, великий шлях. Co roku robimy festiwal i predajemy was nad festiwalem raz Rusnakam z Kuroła. I tak idziemy właśnie, idziemy z Probiurcią albo idziemy z... Що мати? Що мати? Moja świadomie pamiętaj, no, moją świadomie pamiętaj żeny mama robiła i szyderełko, robiła rożok, wesilny rożok, czyli starosta niósł. To już ja mam dwa. Brało się sosenku albo dajaki inne dereło, szybko się obtynało, stawiało się w taką stopę nóżku na podstawci i dawało się do tego kwity z bibuły, basamunki z bibuły, kociatki i takie ciebie derełko było skurzone jak jalyczka, bez hołów, wysuszone. A najkrócej się robili, żeby się liczyć, to robili w drogi, ale poprawnie powinno być sosenka, pozbawiona szybko osłuchana i na tym nawiszane kwity z bibuły i taki dużo bibuły. No to by trzeba było mać już wersję formę, żeby się trzymało. Jabłka nie, ale obwarzankę dawali na przykład. Takie to ty na próbę takie kliby jakby. Ja im to czytam, ja im zaczytułam, bo to ma... Що то таке вважаєте? Obwarzanek, peczów takie... Що ма дірку всередині? Донат. Донат. Nawet drzwi. Krakowskie ciasto. Як ті дають дірку з обаранча. Słuchajcie, o, mate tu, wysilny taki, to co ja wam mówię, to jest zachinia lemkowyna, takie nosili na zachinie lemkowyni. Nosili właśnie takie z bibuły, to było derełko, tu była nóżka, to wstawiali w dejakę, to i ciłe z bibuły, kwitił, takie z bibuły i gadam i moja teściowa, Marysi mama to jeszcze robiła. Tu robili kurze takie inaczej, bardzo takie sukate, widzicie, o, tu mają, nauczysz tak pisko, jabłka też tak, no, ale to duszy szlachtickie. A na przykład w Rymanowi
to żli w Kumańczy dawali lem paliczu i chustkę. I tak na Słowaka, bo to żoneska Iwan ci zmarł, że dawali paliczu i chustkę. I to było tak jak główki Kumańcza, to była właśnie, że palicza i chustkę. I sztukę może te dać. To sważkę darowali dneska takie sważkę przynosili i win wszystko do tej palici czepią. Do toho jeszcze odknuli barwino, żeby było, i to gadam w różnych sełach było poryżnowe. A tu mam oto jak to gadam na przykład Можемо ми так зробити таку бреску, а знизу опарах на файне вам ні, бо то не буде, бо то перемішане буде, не мішати. Або то. Mi się bardzo podobają to te z bibuły robione, rozumiecie, kwity. To moja teściowa robiła i ona na nasze wesele zrobiła. I że maliśmy, ja mam do tego to oryginalne derewce, jeszcze się prima, to derewce gadali, derewce rożo w nas, rożo czasami, a gram de inne kopija, de inne gadali zastawa i no i to rożo, to ja znam, bo to moja teściowa robiła. I to jest fajne, bo to kolorowe, idę z tym i takie nemkierskie to jest. A do toho dawali jabłkę, bażankę, czesnok, bo to żeby na szczęście, to tak dodawali. Ale musi być to zmysła konstrukcja. можна так. Квіти з бібу, яблука, барвінок, Barwieńczo proszę tak. зерка. No to ten do tego sobie No, daleka była samochód. Słuchajcie, już wojdziecie na stronę, już буде wszystko nagrane i odczytate wszystko. А Віра, твоє питання про Команчу і Чепець. Марія Янко намалювала мене і Марисю в команецькому одязі. Тепер хоче, бо я подарував до музею, хоче прийти і стерти Чепець, чи як, ні? Ja mam, zrobiliśmy komanę, powiem tak, tu nie ma rozdziału pro komanciu. Powiem tak, ja nawet mam to rozdział już w tym, nawet tu w Kryciu mieszkamy i mam dobrany materiał i mamy komaneckie czepci, fajny, inszy. No, ale kumaczy Wśród byli czepci, mam komaneckie czepci, inszy, jak w tych sełach, gadam, każdy rejon ma insze czepci, ale mam komaneckie czepci, mam fajny na wilczatku zrobiony, fotografowany wilczatko z komańcą, mam do 2 czepci, wecy mam jak do 2 czepci, mam wecy czepci, bo takie najstarsze byli z sitki, takie jak bojki używali. Кляштовна, не кляштовна, значить, що подарували. To jest bojkowski czepec. To jest bojkowski czepec. Ale z komandzie byli tuż podimny. Tuż podimny byli, tak, ale to jest bojkowski czepec. Ale była podimna sitka, ja wam pokażę. Coś ale merytoryczna wysitka. Smotny się. Ja tu jeden obiadowy pokazał. Obiadowy. Юрку, ти направду 10 таких маєш книжок? Бо будеш мав гріхи, як будеш циганити. Ja znam kino Richard do wyprawienia. Tak, no, trzeba było wydać, żeby ministerstwo zachować rotację. Пилочку, здоймуй їх. Super. O, Smoccia, daj to czepec. Smoccia to się wbijało w lemkiu. Archaiczna forma z bojki była to ta chora. tak. Smotny się. To była archaiczna, pierwotna forma, tylko lemki mali zelene to tu. Smotny się teraz. Jak najfajnej analogii. Pierwotna forma w starych była taka. Ale tu powinny być i blaszki, cekiny na to jeszcze. Blaszka, takie to jak gorsety okrągłe, na to lemkę naszywali tu. I to było nawet z 17 stulecia. Sitka zelena, cekiny, naszywali blaszki i nawet gadali czepec z blaszkami, to jest z Johoseła, z Wołtuszowej, to czepec. Blaszkę na to naszywali i zeleną tkaninu. Ja naszyłem nawet, słuchajcie, tekst niesamowity, bo jest tekst do toho. Oj winku, mій winku, jak je siami zmienił, już siami nie budesz, na głowie zelenił. Budesz się zelenił, ale nie ruciami, krajami jedwabny, a bez werch blaszany, cekiny. Rozumiecie? 18 stulecia zapis, dżereli topy i bojki, to ostało w takiej formie, w lemkie było zelene, nie czerwone, zelene, ale lemki dodawali sobie kolejne do tych konfitów. I to jest właśnie z Wołtuszowa, z Johoseła.
To jest Bogdana Gocza, очевидно, бо ж нема свідомості того, że ma czepec z tych seł, który ma 150 років. Jest bardzo archaiczna, stara З-під Риманова зброю. to jest tekst tam, to jest dwutuszowy. To jest Rimanowa.